Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аизара». Хәлыбзиақәа даҽазныкгьы. Ишыжәдыруеиԥш, «Аизара» иалахәуп Аԥсны иҟоу апартиақәа рхаҭарнакцәа. Иара убас ишәаҳҳәарц ҳҭахуп, апартиақәа ҳара ҳаефир ахь иаарышьҭуеит дара рхатә гәаԥхарала, ирҭаху ауаҩы далкааны. Уаха зегь ҳаҟамзаргьы, уажәы ишәсырдырыр сҭахуп ҳдырраҭара иалахәу азусҭцәоу, анаҩсан атема ҳазлацәажәо шәыдаҳгалоит. Гьаргь Габуниа, апартиа «Аинар», Ҭемыр Надараиа, апартиа «Аԥсны», Борис Саџьаҭ-иԥа, Аԥсны аекономика арҿиара апартиа, Беслан Дапуа, Идемократиатәу апартиа, иара убас так, саҭашәымҵан, Аиашареи аҿиареи рзы Жәлар рыфронт ахаҭарнак Беслан Камкиа. Беслан, сара издыруан ара агха шаҟасҵоз, шәпартиа ахьӡ даара иауп, Аԥсны акоммунистцәа ирхаҭарнаку Владимир Аҩӡба, иара убас Аԥсны акзаара, Алықьса Чагәаа. Бзиала шәаабеит, издыруа ак иашаӡамкәа исҳәазар, саҭашәымҵан. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, дук мырҵыкәа ҳҭалоит ашықәс ҿыц, зегь ҽаанбзиала ҳәа шәаҳҳәоит. Иаҳҭахуп иааиуа ашықәс ҿыцызтәи аԥеиԥш ҳалацәажәарц уаха. Ишыжәдыруеиԥш, уажәы аабыкьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаиҩит март 12, 2017 шықәсазы Аԥсны ишымҩаԥгахо Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра. Иахьа абри атемоуп иҳамоу. Уажәы аабыкьа, зегьы ижәдыруазар акәхап, аполитика иацклаԥшуа ауаа, аиҭакрақәа алагалан иара абри азакәан адепутатцәа ралхразы, маҷӡак зегьы-зегьы ҳазрыламцәажәозаргьы, убри ҳалацәажәар сҭахуп. Раԥхьаӡа иргыланы, шәара шәгәанала, хра злоу, зегь рыҵкыс хадара злаз иаларгалеи, мамзаргьы сара ишәгәаласыршәару излацәажәоз, алагалақәа иҟарҵаз атәы? Иаҳҳәап, абри ала ҳалагар ауеит, иахьа апартиақәа азин рымоуп 35 алхыртә ҭыԥқәа иҳамоу зегьы рҿы акандидатцәа рықәыргылара. Иазыҟаҵома шәара шәпартиақәа абрантәи ҳалагар? Ишанс бзиоума уи? Алықьса? Ну, уанӡа 11 ҭыԥ ракәын иқәыргылара. Ааи, апартиа азин аман, 11 ҭыԥ. 11, нас 12 алҵон, 11 иқәыргылара ауан. Усҟан ианыҟаз иааихҵәаны исҳәоит, агәынамӡарақәа ҳнаҭон, избан 11 рыда заҳзықәмыргылогьы ҳәа. Ҳа ҳганахьала, ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, апартиақәа азин ахьроуз. Уи 35 зегьы ықәумыргылар ауеит, аха аӡә 20 ақәиргылап, аӡә 15 ықәиргылап, аӡә 15 ақәиргылап, дасу ипартиа алшара шоу еиԥш, акандидатцәа имоу еиԥш. Убри ииашоуп ҳәа сзыԥхьаӡоит. Џьамал Владимир-иԥа, шәгәы иаанагои? Владимир Џьамал-иԥа. Владимир Џьамал-иԥа. Саҭамз. Са сгәаанагара исҳәарц исҭаху, абри ҳазнеиуа алхрақәа даара ус дуны сахәаԥшуп сара. Ҳара ҳҳәынҭқарра ӷәӷәахар, иақәнаго апарламент амазар ҳҭахызар, иаԥсоу ауаа алҳхроуп. Узықәгәыӷуа хықәкы бзиа змоу џьоукы рыхьӡ ҳҳәароуп. Убри аҟнытә, ну, абыржәы ааигәа ҳа ҳаицәажәауан, Шамба Лео напхгара зиуа ҳполитсовет аилатәара аҟны. Урҭгьы ргәы хыҭ-хыҭуа, аҳәынҭқарра ҳазлацхрааша, иацхрааша ахықәкы бзиа згәы иҭоу ауаа ҳзыԥшаауама? Ну, иҳамаз апарламент, иҳамоу, иахьагьы иҳамоу апарламент срыжьаӡом сара, аха иаазҭаххалак зегьы депутатцәахоит. Уи хәыҷык ииашамшәа сахәаԥшуеит. Даҽакгьы, нас, уи уҳәар аҭыӡшәа алырхуеит, уара анкьа акоммунист партиа аҿы аус ууан, уи ацәырхақәа иахьагьы иумоуп, агьуп ҳәа, аиҳабыраӡа рганахьала ицазгьы иҟоугьы абри алхра амҩаԥысшьа иахылымԥшуашәа збоит сара. Изҭаху далырхаат рҳәоит. Изҭаху далырхаат уҳәар ҟалаӡом. Дабанӡаухәо, игәы иҭоу, ихы иҭоу, ихазы мацара днеиуама, ауаа дрыхәарц днеиуама, ажәлар рус дахәарц днеиуама, убри уазхәыцроуп. Ну, иамоузар, ас ицозар, хәыҷык ахылаԥшра агхоуп ҳәа агәаанагара сымоу сара, ижәдыруа, сара хәыҷык, Уи акоммунистцәа рхаан ибзианы ирыӡбуан уи. Уи акоммунистцәа зыӡбахә рҳәоз далырхуан, уигьы иашамзар ҟаларын, аха зынӡак игәы ҭыжьны, шәара ишышәҭаху шәа ишәхәуп ҳәа иоужьыр ҟалаӡом. Абыржәтәи ҳпарламент аҟны ианалырхуаз, нас ижәдыруа, иаҳжьома, иаҳҟаҭәома, рыгәшәаҳҳәома, Ҭырқәтәылантәи џьоукы ааганы абра анхара иалаҳаргеит. Аус руаат, ихәахәлаат, аха аполитика иалоумырхәыр иашахаӡом. Абри алхрақәа анымҩаԥыргоз, Ҭырқәтәылантәи иҟаз аҷкәынцәа ахьықәгылаз абжьы рымҭаӡеит. Ну, сара сыла иабоит, ҳазықәтәоу амахә хаҳҵәоит. Абри еиҳа пату ҳақәымзар, ҳара Аԥсныҟа ҳцаӡом зҳәақәазгьы ҟалеит. Сара абри ахьырӡбоз, ишыжәӡбо, сақәшаҳаҭым ҳәа ателефон сасит. Ҳазықәтәоу амахә хаҳҵәоит, ҳавторитет ыӡӡоит, егьиуеит ҳәа. Аҽԥныҳәа сырҭеит, уара уҟазар иҟауҵозеи? Уара уҟазар ишԥаҟауҵоз? Сара сыҟазар убарҭ Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа ахьықәгылоу аҭыԥ аҿы уаҳа уаҩ днасышьҭӡомызт. Шәа шәаԥхьа иҟаз ишԥаҟарҵа? Багаԥшь ишԥаҟаиҵа? Шәажәа ԥысхоит, убри аквотақәа ртәы ҳалацәажәаран ҳаҟоуп. Уажәтәи азыҳәан шәара шәпартиа ахаҭарнакы ззыжәуа иамоума алшарақәа, шәазыҟаҵома алхырҭа ҭыԥқәа рҿы рықәыргылара? 35 алхырҭатә округ рҿы 35-ҩык акандидатцәа ықәҳаргылоит, абжьы раҳҭоит ҳәа шәасҳәар шәызжьеит. Аха, избан? Шәара шәпартиа акрызхыҵуа партиоуп. Акрызхыҵуа партиоуп, аха иаԥсоу 35-ҩык ҳзықәыргылозар ҟалап. Аха исҳәо, хҩыкгьы ракәзаат, 10-ҩыкгьы ракәзаат, иаԥсоу ракәзаат. Иаԥсоу ракәны абжьы рырҭаат. Абри ауп са гәҭыӷьала сзашьҭоу. Нас даҽазны ажәак сышәҭозаргьы, исҳәаргьы сылшоит, аха исҳәарц исҭаху, убыс ақәҵара ҳадаҳкылеит ҳара партиатә списокла, партийный список, абас ицар, еиҳа иаԥсахуеит, еиҳа иаԥсоу ауаа алырхуеит ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп акоммунистцәа. Уи азакәан мцаӡеит, Аслан Камки игәаанагара. Ну, сара абас исҳәар сылшоит абри аиҭакра хәыҷы иаҟаҳҵаз, абри еиҳа еилаԥсоу алхратә политика система еиҳа иазааигәоуп. Убри ахырхарҭа акны иҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас абри ҳара еилаԥсоу алхратә система аҟынӡа ҳнеиуеит, ишаҭаху иара иҽарҭбааны егьины. Аха абри иахьа иҳамоу ҳара, ари даара акрызҵазкуа еиҭакраны иҟоуп. Избанда, ари система, ари апарламент арџьбароуп. Иара апартиақәагьы аҭакԥхықәра еизнарҳауеит. Избанда, апартиақәа алахәызароуп алахрақәа рҿы. Жәымбо, ари ҳара апартиақәа дасу шьҭа даара ҳазацклаԥшроуп, дарбан иқәҳаргыло, заҟаҩы иқәҳаргыло. Абри иҟоу система иара апартиақәагьы арџьбаруеит, иара апартиақәагьы арҳаракуеит. Изылшо илшоит, изылымшо илшаӡом. Ажәакала иуҳәозар, абри асистема абыржә иахьа ҳара иҳамоу, абри аицлабра еизнарҳауеит аполитика аҿы, аицлабра. Аицлабра егьа уҳәаргьы, егьа умҳәаргьы, егьа гәыбӷан ауҭаргьы, аицлабра ахьыҟам аизырҳара ҟалаӡом. Ҳара ҳашьцылароуп абри аизырҳара, аицлабра асистема, ну, ишыҟалогьы, ну, иуадаҩуп ҳара ҳаԥхьаҟа, аха абри ҳҵароуп аицлабра азакәан аҩнуҵҟала ишеицлабра шаҭаху, Абри ҳара иаҳзыҟаҵар даараӡа ибзиахоит, ҳпарламентгьы џьбарахоит, апартиақәагьы еиҳа иӷәӷәаны ишьақәгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Беслан, шәара шәпартиа ҿыцуп, иҿоуп макьана. Ааи. Абри аҭыԥқәа рҿы зехьынџьара абас идырны, иркааны ишәымоума акандидатцәа? Ушьҭа ишәымазароуп. Исҳәар, мап, иашаҵәҟьаны рызегьы рҟынтәи макьана иҳазҳәаӡом, аха ҳахьынӡанеиуа, ну, абжаҩык аҟара ықәҳаргылар ҳалшоит. Алшара шәымоуп. Ну, аԥхьатәи шаҿа ишақәнаго иаҳзыҟаҵар, аҩбатәи, нас ахԥатәи ҳаԥхьаҟа ишаҟало аабап, да. Идемократиатәу апартиа ахаҭарнак Беслан Дапуа. Ҳаргьы нас ибзианы ҳахәаԥшуеит ари аус, избанзар уажәтәи ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, иарбанзаалак аус иахаҭыԥуп нас аӡклаԥшра. Иааиуа хәыҷы-хәыҷла аҽеиҵыхны, апартиақәагьы ахьӡ анроулак, ажәлар рҿы ицәырҵны ирҳәо аныҟалалакгьы, ауаа рызхәыцны, иҳазнаргозеишь, иҳарҳәозеишь ҳәа ианыҟалалак, апартиақәагьы уажәы ҳхыԥхьаӡара рацәоушәагь ҳбоит, аха 10 ҳамоуп иахьазы. Ааи, иаԥсам ҳәагьы ҟалозар акәхап, иалнахыз далнахыр ԥхьаҟа дышьҭахуеит. Хәыҷык нас ҳхыԥхьаӡарагь маҷхаргь иаҳа ҳаиӷьханы ҳҟанаҵоит. Ауаажәларгь шьҭа уажәы нас ауаҩы дышԥалаҳхуеи? Сгәыла дырԥхашьаны, сыуа дырԥхашьаны, абааԥсы, сухаҵгылароуп, усхаҵгылароуп, суҭаххоит ҳәа. Уажәы апартиа рыхьӡқәа анцәырҵлак, ауаҩы ииҳәоз аҩы дызусҭазоуп, аха иудгыло адгылаҩцәа рацәахоит ауаҩы ихьӡ анцәырҵлак. Удгылацәа данызбалак, уаргьы узусҭоу, уарзынӡаԥсоу саргьы. Аха ҳара иҳауеит зхала инициативатә гәыԥқәа рыла иқәгылоу акандидатцәагьы. Урҭгьы ҳәара аҭахума, избанзар, нас ҳара апартиа ҳгылоуп, зегь здыруа, зегь злоу ҳәа ҳаҟаӡам, ҳаҭәазымшьак ҟалозар акәу, ҳаҵкьыс нас зхы ԥхьаӡаны избогь даазар акәхап, урҭгьы ажәлар ихаҵгылозар, ажәа рыҭатәуп, рыхшыҩ, урҭгьы. Иҭабуп. Гьаргь, ухаҵкы, шәпартиа, шәа шәпартиа қәыԥшуп, ишԥашәыдышәкыло абри зехьынџьара ақәыргылара алшара ахьшәымоу? Шәхы ишәзаархәарыма уи ашансқәа? Зегь раԥхьаӡа иргыланы, хәылбзиақәа еизаз зегьы ателехәаԥшцәа, ишәҳәаз азҵаара сзықәшаҳаҭым акы заҵәык ауп. Партиа ҳасабала ҳҿазаргьы, фонд ҳасабала уажәшьҭа ԥышәа хәыҷык ҳамоуп. Ҳара апартиақәа роуп уаха ҳазлацәажәо. Еизаҳҳәартә ҳауп. Убри гәыԥҩык ауаа, иахьа апартиа ҳәа иҳазҿу, хымԥада, алхрақәа ари даара уҽазыҟаҵаны уазнеироуп, ари даара ҵакы змоу усуп ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аус аҟны. Убри азын ҳаргьы ҳҽазыҟаҳҵоит, ааигәа имҩаԥысыз ҳаизара ду аҟны убри иазкыз зҵааракгьы цәыраҳгеит, абри акандидатцәа рсиа шьақәзырӷәӷәо закәанла иара абри аизароуп, аха ҳара аизара абжьыҭирала убри азин раҳҭеит иреиҳаӡоу апартиа асовет. Ус анакәха, иреиҳаӡоу апартиа асовет иҳанаҳәароуп аҵыхәтәантәи асиақәа шьақәзырӷәӷәо. Иахьатәи аҭагылазаашьала уҳазҵаауазар, хыԥхьаӡарала аҳәара сцәыуадаҩзаргьы, даара мҽхакы ҭбаала ҳазнеиртә ҳаҟоуп. Насгьы ҳпартиа иалахәу рымацара ракәым, убри ҳаизара сазыхынҳәуеит, ҳанеизаз иаҳҳәеит, коалициа ҳасабала Аԥсны аҳәынҭқарра аԥхьаҟа ишьҭоу зда ԥсыхәа ыҟам аӡбара зҭаху азҵаарақәа рҟны коалициа ҳасабала ҳазнеиуеит ҳәа. Убри акоалициа аҩныҵҟа иҳадгылоу аҿар, иҳадгылоу зыхдырра аҟоу, здырра аҟоу абыргцәа? Абыргцәагьы, нас абыргцәа ҳәа абырг анысҳәо, нас ақәра змоу? Ақәра змоу иаҳҳәап, ҳара иҳамоуп ирацәаҩны аибашьра аветеранцәа. Ҳара ҳзын урҭ еиҳабацәоуп, хымԥада. Апартиа аҟынтәи акәым, иара дара рхаҭа хатә гәаԥхарала ицақәо, аха ҳара партиак аҳасабала ацхыраара заҳҭо, ҳзыдгыло ҳәа даара ирацәаҩны иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ала Аԥсны ахы-аҵыхәа ҳазнеиртә ҳаҟоуп. Иахьынӡаҳдыруа, уаанӡагьы апартиақәа азин рыман, рпартиа иалахәымгьы идгылар ҟалон, ихьӡ рҳәаргьы ҟалон. Ҭемыр Надараиа? Иҭабуп ажәа ахьсышәҭаз, хәылбзиақәа ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аиаша азыҳәан, ари азин иҟалаз иџьшьатәуп, уаанӡа иахьыҟамыз. Ари зин дуӡӡан. Ари ҳара адемократиатә ҳәынҭқарра ҟаҳҵозар, 20 шықәса аҩыза азин апартиақәа ироуеит ҳәа иахьа ҳгәырӷьо уи угәы унархьуеит еиԥш иҟоуп. Избан изрымамыз апартиақәа 53, 13 округ аан ирыманы апартиа ахьӡала ауаа рықәыргылара, егьырахь 11 округ аан ирыман, акгьы рымаӡамызт, изакәтәы рыцҳара. Аха убри аҩыза аамҭацәгьақәак ҳҭыҵын ҳааит, иахьа нас ирымоуп, аха уи ҳара ҳаззыԥшыз иҵегь еиҳан. Ҳара абас еиуоу асистема, апартиатә сиала. Апартиақәагьы списокла хазы иқәдыргыло, убысҟан убраҵәҟьа иҟаҳҵазгьы убра иалашәар ауан, Ҭырқәтәылантәи иааз ҳаишьцәа аҩбатәи, ахԥатәи аан аӡәы аԥхьа иргылар ауан, асиа уахьахәаԥшуаз ала. Аха уи нас ҳалацәажәоит, лҳәеит Елеонора, настәи зҵаарахоит, усҟан ҳалацәажәоит. Уажәы азыҳәан иҟоуп. Егьыс ҳара ҳпартиа аҿоуп, аха ҳаргьы аиҿцәажәарақәа ҟаҳҵоит. Акоалициа бзиа аиқәыршәара ҳаҿуп. Ҳара ҳплатформа иақәшәо, ҳара ҳаидеиақәа ҳаҵаҩызшо иҟоуп апартиақәа. Аабыкьагьы аиҿцәажәара ҳаман, ԥшьба-хәба партиа инаркны, ара иахьа иҟамгьы ыҟоуп, иҟоугьы ыҟоуп. Нас уи цәгьараӡам. Ҳхәыцуеит, блокла ҳақәгылоу ҳцозар. Ҳаргьы аҿар рацәаны сгәы иахәо сара апартиа ҿыц еиҿкаа аҟны аҿар рацәоуп, иҟоуп ирацәаҩны адепутатцәа иахьа, ақалақь аан араионқәа рҟны иҟоу аҷкәынцәа ыҟоуп адепутатцәа. Сгәы иаанагоит, иахьазыҳәан абас 10-15 рҟынӡа зыӡбахә ҳәо ыҟоуп, аха аиҿцәажәарақәа макьана ицоит, амала сгәы иаанагоит ус, аиаша азыҳәан, иахьыԥсыҽу аҟынтәи апартиақәа жәпартиак аҟаӡам, 30, 15 округ зегьы рҟны абас ирықәгәыӷны. Сзашьҭои ҳәа аӡәы ихьӡ иҳәазар, абри спартиа ахьӡ аҳәарц азыҳәан аӡәы ихы ихимҵар, уаҩыза апартиа ҳамаӡам. Избанзар, абри аамҭақәа зегьы-зегьы ҳпартиақәа парламент партиаӡақәаӡамызт. Убри азыҳәан иԥсыҽқәоуп. Иаразнак иахьа азин ҳарҭеит ҳәа иуҟәны, аха ҳа ҳаззыԥшу, ареформақәа ҳаззыԥшу, апарламент аҳаракыра шьҭызхуа ареформақәа ҳарзыԥшыми, усҟан апартиа иара иҟанаҵо ароль иауа иаҳа иӷәӷәахоит, иаҳа адгылара роуеит усҟан, избанзар апартиа ахаангьы абас ахеидкылахьоу, уа аидеиақәа ыҟоуп, аӡәы имацара иахьа иӡбарц ицәгьоуп, ауаа еиднакылоит, ҳпартиақәагьы иаҳа имаҷхар ауеит, нас ҳашнеиуа, иаҳа еизааигәақәа апартиақәа еидгыло иҟалоит, урҭ анеидгылалак, хԥа-ԥшьба апартиа аҟынӡа ҳнеир ауеит Аԥсны, уажә еиԥш 11, 12-ҩык акәым, аха ҳаидылар ауеит, ма убри, нас уи аԥхьаҟа ишьҭоу усқәоуп. Егьыс, амцажәа мыцхәызар саҭамыз. Ҭабуп, зҭел абжьы гоз шәыҳәарц сҭахуп, шәҭел шәырҭарц. Борис? Хәлыбзиақәа, Леонора, хәлыбзиақәа иахьа астудиаҿы иҟоу, иахьа ишиашоу ицо апрограмма иахәаԥшуа ҳауаажәлар, ҽаанбзиала шәызегь шәниаа, ҽнак ҩымш роуп иаҳзаанхаз. Ашықәс ҿыц ҳаԥылозар акәхап ҳазегьы. Анцәа иџьшьоуп, ҭынчрала ҳшаԥыло. Иахьа ҳазлацәажәо уаҵәтәи аԥеиԥшоуп, уаҵәтәи ҳаԥсҭазаара злаҟало, убри ахаҵгылара иаҳҭо, уи рызегь иашоуп, рызегь ҳадымгылар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар уаҵәтәи ҳалхрақәа иҟалараны иҟоу, убарҭ ԥшьышықәса, хәышықәса еидкыланы иаҳаӡбараны иҟоу ҳпроблемақәа иҟоу, убарҭ рыӡбашьа иақәшәозар ҳәа ауми ҳазхәыцуа. Иашоуп, даара ибзиоуп иахьа апартиақәа инеиҵыхны алшарақәа ахьрырҭаз. Даҽа ганкахьала ҳахәаԥшуазар, иахиоума убарҭ апартиақәа убри алшара ироуаз анагӡашьа? Даҽа, уи адагьы азҵаарақәа рацәахоит. Ихиоума иахьа аҳәынҭқарра абарҭ алшарақәа апартиақәа ирыҭаны, настәи аус аҿы ахаҵгылара аҟаҵара, дара апартиақәа реидгылара шԥаҟало, реицәажәашьа шԥаҟало, нас, ишәҳәан еиԥш, ара аблокқәа ҟалар ҟалоит, анаҩс аԥыза-министр иалхраан аума, иара акабинет алхраан ианзнеилак, убарҭ азҵаарақәа иқәгылоу, убарҭгьы рыӡбашьа рзеиҿкаауама, убри амеханизм збаҟало? Ара ицәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп. Убарҭ азҵаарақәа аҭак ануоулак, нас иаҳа иара алхрақәагьы рыдгылара маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, иашоуп, иахьа аныҳәа ашәхымс ҳақәгылоуп, аха зегь акоуп, нас апартиа ҳаналацәажәо, алхрақәа ҳанрылацәажәо, иҟоуп иҵару азҵаарақәагьы. Абри аҩыза азҵаара шьҭысхыр сҭахуп, шәахәаԥшуазар, мышқәак раԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-конференциа цон, абри адепутатцәа рызҵаатәы далацәажәо, иара иҳәеит аимперативтә мандат аӡбахә. Уажәы ԥсуаҵас иаҳҳәозар, иахьа адепутат дыхьчоуп. Уи аӡәгьы аусура дизамхӡом, уимоу, шәара ижәдыруеит апарламент аҿы иҟаз ахҭыс, ацәгьоура ҟауҵаргьы, гәҩарас урымазаргьы, ма ҵарҭыша угама, даҽакы, даара иуадаҩуп адепутат иусура аанкылара. Шәара шәышԥахәаԥшуеи абри азҵаара? Уи иашоуп, ирҳәоит, зны-зынла ишакәым аӡәы ихы иаирхәар ауеит гәаӷшак, ус ами? Акандидат иганахьала. Аха даҽа ганкахьала аҵыхәтәантәи апарламент аизарақәа рҿы ажурналист Изида Ҷаниаԥҳа лыстатиаҿы, астатиа лыманы илҩит, 11-ҩык адепутатцәа ыҟаӡамызт. Ибзиаӡаны ижәдыруеит аконституциатә усӡбарҭахь акандидатцәа нас анықәгылаз, ианалырхуаз, адепутатцәа ыҟаӡамызт. Адепутат ас аусура дымныҟәозар, абас еиԥш хра злоу азҵаарақәа рҿы дымнеиуазар, ишәасҳәарц сҭахуп, 52 миллион абиуџьет ыҟоуп апарламент аҿы. Иааихушар аӡәы миллионки бжаки. Урҭ рмашьынақәа ртәы ҳҳәару, адепутат иныҟәгара мариаӡам, аха иара иусура ишақәнаго иҟаимҵозар, ибжьы мгозар, шәышԥахәаԥшуеи, шәара аҿар? Ари азҵаара кыр ахыҵуеит. Иахыҵуеит, аха уа ишьҭоуп. Иахыҵуеит, аха уа ишьҭоуп. Ус иҟоу азҵаарақәа уи акы акәӡам иҳамоу, аха сара сгәаанагарала, досу ауаҩы даналих, насгьы убри азҵаара аҭак ҟасҵаанӡа даҽакгьы сҳәар сҭахуп, иҟоуп убас ауаҩы депутатра днеит, далырхит ажәлар, нас даалаган иара убри адепутат ҭыԥк идгаланы министр роума даниарго. Убригьы уиаҟара иашоуп ҳәа изаҳаԥхьаӡом, избан акәзар, уи еихаҳшар ҟалом азҵаарақәа. Иашоуп иара. Убригьы акы, егьи ишәҳәаз аимперативтә мандат. Иахьатәи ала, ишыжәдыруа еиԥш, императивный мандат ҳамаӡам. Иҳамаӡам. Ус анакәха, уи иаанаго убри ауп, ауаҩы даналух нахыс, уи инапи ишьапи ихы дақәиҭуп. Ихы дақәиҭуп, дузамхӡом, арахь уааи ҳәагьы узиаҳәаӡом. Аефир ахьгьы ааира мап анацәыркуа ыҟоуп дара. Аефир ахь акәӡам, ажәлар реизара. Ҳара ҳжурналистцәоуп, ҳа ҳзыҳәан уи акраҵанакуеит. Жәлар реизара, иаҳҳәап, аконституциа аӡбарҭа ианалырхуаз, ишышәҳәаз еиԥш, асессиахь имнеиӡеит. Убри иахырҟьаны, даараӡа пату зқәу, даараӡа, са сгәаанагарала, здырра ыҟаз ауаа аконституциа аӡбарҭахьы рнагара залмыршахеит. Ус анакәха, иазымхәыццеит раԥхьа иқәгылаз азҵаара, усума? Уа амзызқәа рацәазар ҟалоит. Иарбан мзызу? Зегь раԥхьаӡа иргыланы адепутат ҭакԥхықәрала рус иахьазымнеиуоуп сара сгәаанагарала иахьа иҳамоу аус. Ҳәара аҭахума, ачымазара ыҟоуп, уск дақәшәазар. 11-ҩык знык ала. Аха 11-ҩык знык ала ианзымнеи, ари 11-ҩыкгьы, ари рыцҳарахоит. Агьырахь, са сгәаанагарала ҳара Аинар иадаҳгало аконцепциа уахәаԥшуазар, уи зегьы алацәажәара аамҭа ҳцәагоит. Аҩбатәи апалата апарламент ҳәа зыӡбахә ҳамоу, убри адепутат хымԥада арахь даага, уажә иаҳҳәап, далҳамхи, уи мацара азхаӡом, аус имур, арахь ԥхьатәара дааҳгартә еиԥш амеханизм убра иаԥхьарбоуп. Ари даара Уи шәара шәпартиа, ҳара ҳпартиа аконцепциа. Аверсиала. Хымԥада, уи иашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Амеханизм даара уазхәыцны, иазхәыцны иазнеитәуп, избан акәзар, уи даҽаџьара рхы иахьадырхәаша ҟалар ауеит. Избанзар, императивтә мандат арахь адепутат ԥхьатәара инагарагьы уигьы иашамкәа зхы иазырхәарц зҭаху амчрақәа ҟаларгьы ҟалоит. Убри азын даараӡа иазхәыцны иазнеитәуп, егьыс аимперативтә мандат, са сгәанала, иахьатәи апарламент аҟны иаҭахуп, амала иара убри аценз ҳәа ҳазҿу, иара адепутат иусура иамхра азын даара ирџьбаратәуп, ус баша-маша дузамымхуа, амала иаргьы идырроуп аҭакԥхықәра шиду далызхыз ажәлар рҿаԥхьа. Гьаргь, уара уиуриступ занааҭла. Иахьа ҳара иҳамоу азакәан аҿы адепутат асессиахь умаалан ҳәа анума? Уаагьы иҟами аԥҟарақәа? Уагьы аԥҟарақәа ыҟоуп, хымԥада, аха уи нас аԥҟарақәа, иара арегламент ахаҭагьы есымшагьы ииашаны рхы ианадмырхәогьы уигьы иаҳдыруеит, аха иахьа иҳамоу ҳамоуп, усоуп ишыҟоу. Ҭемыр Надараиа? Ҭоуп. Сара, ҳара ҳпартиа агәаанагара сҳәоит, избанзар ҳара ԥшьашала аилатәарақәа ҳамоуп. Абыржә санаауаз аилатәара аҟынтәи саауеит, абри азҵаарагь ҳалацәажәон. Нас еиуеиԥшым, апрезидент ишиҳәо еиԥш, иадгылақәогьы ыҟоуп, аха аиҳараҩык ус ҳгәы иаанагоит, ари аимператив мандат аҭара иара иамоу аҵыҵӷәақәагьы ичеимгьы аусқәа рацәоуп. Убри анурҭалак, убри рхы иархәаны шьоукы аӡә данырҭахымхалак, ма авласт дадымгылеит абри ҳәа дамырхырц иалагоит, ма аоппозициа дадгылоуп амцхә ҳәа дамырхырц иалагоит, убри ҳаинарсуеит. Иҟоуп даҽа методқәа. Иҟоуп. Аулафахәы адепутат уҩыза имхра. Улафахәы имоуеи? Ааи. Аулафахәы аусура знык дымнеит, ҩынтә дымнеит, илафахәы имхра. Амашьына, ҳәынҭқар машьына имами? Амашьына имхра. Амашьына ааганы агараж аҟны иргылеит. Амашьына аҩыза. Ҭемыр, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы абыржәы иҟамло аусқәа роуп иаацәыругаз. Избан изыҟамло? Иҟалаӡом. Избан изыҟамло? Избанзар, ҳара алеишәа бзиа иаҳбаӡом. Алеишәа ҟамлар, усҟан ҳазлацәажәоз зегьы-зегьы аиашаҵәҟьа. Ари алеишәа ҟамлеит, ани аҩыза ҟамлеит ҳәа ишԥо, ари алеишәа ҟалароуп, алеишәа ҟамлар алауӡом. Аулафахәы ааныркылеит ауаҩы, имаӡамкәа, урысшәа уҳәозар, уважительная причина имаӡамкәа дмааиӡеит. Знык дмааит, ҩынтә дмааит, хынтә дмааит, асессиа дмааиӡеит. Ԥсрак дақәымшәазар, чмазарак дақәымшәазар, дмааиӡеит, иулафахәы имырхит. Иулафахәы имырхӡеит мызкы акәым, хәымзтә ртәы имырхит. Даҽакы имоу, нас, адепутат еиԥш, убрисшәа ҳалагап, иаразнак амни аимператив мандат ахь ҳаианасуеит. Нас уи аимператив мандат ҳхы иархәаны иаҳҭахым адепутатқәа рықәгара ҳалаго. Аӡәы, абжә ҳамамзи, апрезидент даҳҭахымхаӡеит ҳәа ареферендум иаҿырымкаауаз азин рымамзи, нас убригьы аимператив мандат еиԥшуп. Уи шԥаҟало? Уи абри ауаҩы дахьалырхыз аокруг ауаа ирылалоит, абри даҳҭахӡам, абас ҟаиҵеит, абри ҟаиҵеит, шәнапы анышәҵа ҳәа даҽаӡәы диҿалар, са исгәалашәоит, Иарбану уара угәанала иаҳа иманшәало? Адепутат иаҳа конкретла. Алеишәа рӷәӷәатәуп аҳәынҭқарра зегьы аҟны. Адепутатцәа рҟынгьы ирӷәӷәатәуп, аҳәынҭқарра аус зуа рҟынтәи ирӷәӷәатәуп. Сара иаҳҳәап, иахьа аусура аҟны аусура имааз асиа данырҵоит, азин сымоуп аулафахәы алаанкылара. Даараӡа иацәшәоит. Иреиуоу ахәыҷыгьы рмоурц рҭахӡам. Иҟоуп иҵегь аметодқәа иахьурӷәӷәо. Убри зегьы-зегьы азымхар аметодқәа. Нас ҳалацәажәап уи аамҭагьы. Закәанла иалагалатәу крыҟоума? Закәанлагьы иалагалатәу ыҟоуп. Абри ҳазҿу алеишәагала. Иашоуп, алеишәагалахь закәанла иалагалатәу. Иара иҟалоит адепутатцәа зегьы, иаҳҳәап, 23 депутат, аконституциатә аиҳара змоу адепутатцәа, убри аҩыза абжьы ргар, абри аҩыза ауаҩы дахьалырхыз аҟны 24-ҩык рыбжьы рҭит, абри дахьалырхыз аҟны абри аҩыза ауаҩы, иаҳҳәап, даҟәыҵит, дааит, амашьынагьы имырхын хьаас имам, аулафахәгьы имырхын хьаас имам, ҽакгьы имаӡам, дааиӡом. Абри аҩыза ауаҩы иӡбахә ҳәа 24-ҩык дара адепутатцәа ақәшаҳаҭны рыбжьы рҭир, иҟалап убысҟаны азин роур, убысҟан аимперативтә ахархәара. Ҳәап, аиҳараҩык адепутатцәа ирҳәар, изырҳәа, конкретла ирҳәар абри аҩыза. Аха иаразнак ажәлар ирылажьра убри аҩыза. Иацы дамухеит, уаҵәы аӡәы дигәамхазт, абри аҩыза ара аӡлагара сыргылоит ҳәа сеиҳәахьан азыҳәан, иҳаиҳәаз ҟаимҵаӡеит ҳәа ауаа дрылалан, ауаа аподписқәа еизганы абри дамысхуеит ҳәа далалан, ҳаиланартатәуеит зынӡа. Ҭемыр, ухаҵкы, иуҳәаз хәҭак ахьала ауаҩы дақәшаҳаҭхар ҟалоит, уажәы минуҭқәа рышьҭахь маҷӡак аԥсшьара ҳауеит, аха убри уара узҿу 24-ҩык абри адепутат аус иуам ҳәа, убригьы агәрагара уадаҩуп, избанзар апрокурор абри ауаҩ ацәгьара ҟаиҵеит ҳәа ижәдыруеит, Климонтович иус азыҳәан дыҿаа-ҿаауа ишреиҳәоз, ари ҳара ҳҩыза иоуп, даҳҭиӡом рҳәан, уи аҭыӡшәа ашықәс ҿыц азы ицәыраҳгар ҳҭахым, аха. Аӡәы ииҳәаз, уи зегьы-зегьы адепутатцәа ирҳәаз акәӡам. Уи адепутатцәа имырхит анеприкосновенность ҳәа захьӡу. Рыбжьы рымҭи, имрымхи, апрокуратура уаанӡагьы азин рымаӡамызт. Аха убри апроцесс шцоз угәаламшәои? Сгәалашәоит ишцоз, нас иаҳгәамԥхакәагьы ыҟоуп, аха уи аӡәы ус иамхаҳәеит ҳәа убри азыҳәан уажәшьҭа ари зегьы-зегь ҳхысбгалаӡом. Аха дара адепутатцәа изахьӡу адепутат имоу анеприкосновенность имырхит. Уи иара ихала ишьҭеиҵеит. Уи иара ихала анишьҭеиҵа, шԥеишьҭеиҵеи ихала? Абжьы ҭира аҟан, абжьы ҭирала имырхит. Ԥсуаҵас иԥхаршьоит, абри аус иуам, абри дшәарҭоуп аҳәынҭқарра азыҳәан, уи ҳамоуп ҳара, минуҭӡак аԥсшьара, нас иацаҳҵоит ҳаицәажәара. Аԥсуа ԥхашьара, Ҭемыр. Иҳамоуп уи ҳара. Аԥсуа ԥхашьарагь ыҟам, ашәарагь ыҟам, акымзар. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, ҳдырраҭара ҿыц иаднагалаз ишәгәалаҳаршәоит, уаха ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аизара» шәшахәаԥшуа, хәлабзиақәа даҽазныкгьы. Борис, крацуҵома абри азҵаараҿы? Абри ишәҳәогьы рызегь иашоуп, иара адепутат занааҭс имоу азакәан аԥҵара, усуми? Аха раԥхьа инаргылан абри азакәан ԥиҵаратәы убра днеиразы алхрақәа ихалмирхәуеи, ауаа бжьыҭирала далырхуеит, игәра ргоит, усуми? Сыздыруам уи, абри далырхаанӡа адунеи аарҳәны рызегь дара рзы иҟаиҵоит. Даналырхлак ашьҭахь, депутатк иӡбахә сара исашәҳәа, шықәсык ахи аҵыхәеи иадкыланы, далзхыз иуаажәлар рҿы днеины, иҟаиҵаз, иҟарҵаз, иара адепутатцәа иҟарҵаз рызегь далацәажәаны, иуаажәлар данрыдгыло. Знык, са исзгәалашәаӡом, иаҳҳәап, иара ҳқыҭаҿы Бгархықәума, Ҷандарума, даҽаџьара уаҩԥсы днеины дызусҭазаалак. Абри салшәхт, шәымаҵ зуа Уажәа ԥысхоит, аха ирлас-ирлас иҟоуп алхыҩцәа, адепутатцәа рахь ианнеиуа. Уи нас ҳаргьы ҳрыднагалоит. Уи иҟоуп. Сара хаҭала исҳәоит, нас са исгәалашәом абри ҟарҵо, уи акы, ҩбахаз. Мамоу, уи изхысҳәаауагьы шәасҳәоит. Зыуаажәлар рҿы инеины абри зымҳәаз, абри ҟазымҵо, шәарҭ ишәҭахуп асессиа аныҟоу рызегь уа инеины рхәы аладырхәыр. Уи иҭахозар ихы алаирхәуеит, иҭахозар ихы алаирхәӡом. Ус иҟоуп иахьа. Ус иҟоуп, ааи. Даҽа ганкахьала, абра ишышәҳәаз, иулафахәы имухыр ҟалоит, имашьына имухыр ҟалоит, иҟалоит. Абылтәы иумҭар ҟалоит. Иҟалоит, аха са исашәҳәо убарҭ аулафахәы ироуп. Амни аулафахәы азы абна днеиуам. 10-и Уакәзар ҟалап, аиеи. Уи машьынак, аҳәынҭқар ииҭаз амашьына имухыр, имашьына дақәтәан дныҟәалон. Проблемас иҟоу, адепутатгьы акы дацәшәозароуп. Иҳадугалои убри аганахьала? Сара исхысҳәаауа иара убри азакәан ҳазлацәажәо, абри ҟалар. Аимператив мандат. Убри иаҭахуп ҳәа уԥхьаӡом. Иҭахуп ҳәа, ааи. Амала нас, иаасҭаххан, иахьа слалагеит, адепутат абри дысгәаԥхом ҳәа дамухратәы уи еиԥш иҟоу аҭагылазаашьагьы ҟалар ҟалаӡом. Процедурақәак амазар. Аха уара иахьа асессиаҿы умнеиуа, ууаажәлар рҿы умнеиуа, уаҩԥсы уимбо, нас уи еиԥш иҟоу, абри аԥыхьагьы исҳәеит апередача аныҟаз, нас абра ҳанеиқәшәоз, 20-ҩык роуп аус зуа. Иара 20-ҩык рҟынӡагьы аус рымуазар ҟалап. Аиҳарак абри адепутатцәа рызегь руалԥшьа назыгӡом, анҭ 20-ҩык роуп, егьырҭ усҟак Рнапы иҩахоит. Ааи, ма инеиӡом, ма рнапы иҩахоит, ма дара уи усҟак аинтерес рымаӡам. Иҭабуп, гәаанагара акрацышәҵома, зегьы ажәа шәымоуп. Да, саргьы сҭахуп, значит, ари апрезидент арада агәамҵра ду имоуп, избанда абас ахымҩаԥгашьа ари аконституциа, азакәанра, адемократиа, иара аԥсуарагьы иаҵанакӡом, избанда уара уалхызар ажәлар рҟынтәи ажәлар рымаҵ уроуп, нас ишԥа? Аха са сгәаанагара ус иҟоуп, абри абас изыҟалеи, абарҭ адепутатцәа рыхнугашьа мзызс иамои, абас еиԥш адепутатра ахь анеирагьы убра амзызқәа ахьышьҭоу алхрақәа асистема аҟаноуп иахьыҟоу ара. Алхрақәа асистема закәанла ицар, аицлабра ишаҭаху закәанла иҟалар, Абри еиԥш адепутатцәагьы уахь уи еиԥш иҟамлар ҟалап рыхныҟәгашьа раԥхьаҟа. Ари сара абри ишәҳәаз аинститут алагара, сара уаҟара Уақәшаҳаҭуп. Мамоу, сақәшаҳаҭуп, аха убра ҷыдак амоуп иара убри. Абри адепутат имчра амхра ахьыҟоу азы адепутат убыс ихы ныҟәигар ауеит, сыргәаԥхандаз ҳәа абарҭ алхыҩцәа, убриаҟара сыргәаԥхандаз ҳәа ихы ларҟәны, иара дызҿу еиҳараӡак азакәанқәа хшыҩла, азакәан адкыларақәоуп, аполитика ԥхьаҟа агароуп, ари иара далагар ауеит, абри сыргәаԥхап ҳәа абри ахәыҷ-мыҷы усурақәа, ауаа рҿы спекулиациақәа рыҟаҵара, значит, абарҭ, убри, абри даланаҟәыр ауеит абри институт. Уиаҟара, значит, аҭакԥхықәра ду иахьимоу адепутат, ари аполитика азакәанқәа рыдкылароуп. Иара иполитикатә усура аҳәынҭқарра ду иазкуп, аҳәынҭқарра аус дуқәа ирызкуп. Ари ҟалар, ари амч аимхра, абрахь дхьаԥшны, ус хәыҷқәак дрылагар акәхап, абарҭ сыргәаԥхап ҳәа. Знык аҟара алхыҩцәа иахьынхогьы, Ну, убри далагоит иара. Убри даналага, ихы ргәаԥханы дааҟалар, иудыруеи абри сара сыннакылап ҳәа. Уигьы уаҟара иҽеиӡам. Аха егьумҳәан, нас сара уи аинститут Урыстәылаҿы шәааугозар, уа изымцаӡеит, избанда, ирҳәоижьҭеи акыр ҵуеит. Уажәа ԥызхәыц зҵаарак сҭир ҟалома? Аԥыза-министр дҳаԥсахуазар, адепутат иалхыҩцәа, иаҳҳәап, дыргәаԥхаӡом, асессиахь дныҟәаӡом, дамырхыр, иаҳҳәап, азҵаара ақәдыргылар иҟалои? Агьамаӡам, аха Апрезидент дамаҳхуеит ҳәа азҵаарақәа шьҭаҳхуеит, иара аконституциатә азакәан аҿгьы иануп, нас абри адепутат иаҳа абас дыхьчоуп, аха иара ихы иаирхәоит убри ахьчара, убриоуп азҵаара зхырхәо. Елеонора, сара абрак сҳәар сҭахуп, значит, уи ибзиоу, ицәгьоу даара аҳәара цәгьоуп, избанда аус ауроуп иара. Аԥышәа иаҳа, аԥышәа ҳамаӡам. Аха, Елеонора, абра сара ус сгәы иаанагоит, аԥшьбатәи амч ибзианы аус аур, средства массовой информации, уажә ԥсышәала шԥоуҳәо? Абарҭ ателевизор, арадио, значит, абри дасу депутат иусушьа, ихныҟәгашьа ибзианы ажәлар ирдырыр, убри мацара азхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанда, ҳара ҳҿы, ҳара аԥсацәа ара, значит, ҳазларацәам ала, дасу депутат идыруазар, ажәлар дырдыруазар ибзианы, убри раԥхьаӡа иаҳа иџьбароуп убри институт, общественное мнение ҳәа узырҳәо. Даараӡа аус ауроуп абри аԥшьбатәи амч. Избанда аԥшьбатәи амчгьы иара убриаҟара иџьбароуп, иара егьырҭ рымчқәа реиԥш. Иара ажурналистцәа, президентцәас ҳааҟашәҵар ҳәа иҳаӡбон аусқәа зегьы, еилыскааит. Сара ус сгәы иаанаго, убри дацәшәароуп раԥхьаӡатәи. Убри иаҳагьы. Ииашоуп, ҳаргьы иаҳуалԥшьо суқәшаҳаҭуп, аха шәара ижәдыруеит, ҳара ишиашоу ицо аефирқәа уаанӡа зны аҳәатәы ҳәа ҳаман, ҳазҭагылоу аамҭа ҳәа Валер Ҟәарасқәа имҩаԥигон, еиуеиԥшым аҽыӡгақәа рыԥшаауеит, ҳара азакәан ҳамаӡам, аефир ахь ааира мап ацәикыр азыҳәан ҳазлеиԥырхагахо. Иара аҽыӡга иԥшаар ауеит, зны дычмазаҩуп, даҽазны џьара дцоит, асиа сымоуп сара хаҭала аҩны иазгәаҭаны шаҟаҩы мап ркыз. Уажә даҽазнык ақәгылара ианааилак ицәырызгарц сгәы иҭоуп. Уи аҩыза апроблема ҳамоуп. Беслан Даԥуа игәаанагара шԥаҟоу? Иҭахума ҳдепутатцәа, нас, иахьа иаҳҳәозар, ихьчатәуп, даарагь ихьчатәуп, избанзар, ҳазегь ҳақьымцәоуп, нас, ауаа ҳахьырбахо, зны-зынла ҳгәы намӡара ҳанацәнарнагогьы ауп, уи аҟынтә ихьчатәуп. Аҭакԥхықәратә уҳәозар, аԥхьатәи азҵаара ҳазлагаз ала апартиатә списокқәа рыла иаҳҵоз. Убра аҭакԥхықәра ҟалароуп. Иахьа ҿыц иаамлаӡац, аха апартиа список ала дандәықәлалак ауаҩы, данцәырҵалак, иҟаиҵалак дыргәамԥхо данаала, иара ихала иакәӡам, ари ԥшьышықәса исҭаху ҟасҵондаз. Уажәшьҭа апартиа зегьы-зегьы алахь роуеит, авба роуеит, иааиуа ԥшьышықәса рзыҳәан ишырԥырхагахо рдыруеит, иҩызцәа, идгылаҩцәа, уажәшьҭа аӡәы дааникылароуп. Беслан, ухаҵкы, иуҳәаз иашоуп, аха Аԥсны иахьатәи азакәанқәа шыҟоу ала, апартиақәа рыдагьы аинициативатә гәыԥ, ахаԥшьгаратә гәыԥқәа, урҭ иҟалоит 35 зехьынџьара иаиааир. Уи апартиақәа ақәгылоит, аха уи иаанагаӡом, апартиақәа рымацара иааиуеит, егьырҭ, убри аҟынтәи ашәарҭара есқьын егьыҟоуп уи. Аиҳабацәа, шәгәы иаанаго? Са сыгәы иаанаго сҳәар сҭахуп. Мра шәызынтәгьы ишәҳәо саҳауеит, егьиуеит, нас зегьы гәык-ԥсыкала аус иахәаша ак ҳҳәандаз ҳәа. Шәаҿуп. Уи иудукылашагьы ыҟоуп, иудумкылашагьы ыҟоуп. Сара сызқәшаҳаҭу абра Ҭемыр Надараиа иҳәамҭа, алеишәа ҟамлар, алеишәа ҟамзар, акымзарак ҟалом. Избан акәзар, ҳала иабоит, нас уи уаӷоу иидыруа зегьы иҳәеит, аха, иҳәааит, аха, адепутатгьы игу аабоит, ҽаӡәгьы игу аабоит, ҳаргьы ҳагу аабоит, егьиуеит, аха алеишәа ахьыҟам қәҿиара ҳәа акы ҟалараны иҟаӡам. Сара абра ауниверситет аҿы лекциақәак срыԥхьалон, зны-зынла. Адекан дшааиуа анырдырлак, астудентцәа зегьы аауеит алекциа. Адекан даныҟам, ҩыџьа ааиуеит, хҩык ааиуеит, ну, аӡә дыҟазаргьы сара сус насыгӡоит. Убри аҟнытә аҭаацәара инаркны апарламент аҟынӡа излалшо алеишәара ӷәӷәатәуп. Адепутат абжьы, абра аӡәы иҳәеит, шәуа дарбану сгәалашәом, абжьы аниаҳҭа, ажәлар абжьы сырҭеит ҳәа ихы имхаԥагьаны дынхо акәӡам, ажәлар абжьы урҭеит, ажәлар рзы амаҵ уроуп. Ак ҟауҵароуп. Владимир, шәхаҵкы, абыржәы сеиҭагьежьуеит, ҩынтә 11-ҩык, 11-ҩык мныҟәацзар, аԥсуаа ҳҿы ус шамахамзар иаҳмаҳаӡац, шәабаҟаз ҳәа алхыҩцәа ӡәыр даама, ӡәыр дашшыма? Аӡәыр дамырхма, узымааизи ҳәа. Ааи, иара апарламент аҩныҵҟа убри аҩыза аԥҟарақәа иџьбаразароуп азакәан, шәабаҟаз ҳәа аҭакԥхықәра роуа, ус Абра акәӡами? Ацәажәара саналагоз, хәыҷык самхаҳәеит, еиҭа ацҵар сҭахуп, убри зегь реиҳагьы аҵакы зымҩаны иҟоу, иубалак депутатс далухыр ҟалаӡом. Ак ҟазҵаша, аҳәынҭқарра иацхрааша, зыхшыҩ цқьоу, ахықәкы змоу, аамҭа рацәаны иагар ҳазшәоит, егьи акәымзар, сара акраамҭа Ҭырқәтәыла сыҟан. Уа аԥсуаагьы алырхуан депутатцәас. Зны сара аԥсуаа рҟны анырра сыман, егьин, сҳәатәы харҵон, егьин, исҳәо иқәныҟәон, егьин, аԥсуак дысзааит, депутат салырхыр сҭахуп, аԥсуа хеидкылақәа урацәажәа, абжьы сырҭааит ҳәа. Абри адепутатра абжьыҭираҟны ианааилак, аԥсуагьы дыҟам, ҭырқәгьы дыҟам, зегьы дара рхатәоуп изышьҭоу. Ибзиоуп, абжьы ирасҳәап, сҳәеит, сара сҳәатәы хазҵо. Уара адепутат уцар уҭахуп, усуми, хықәкыс иумои? Иҟауҵарц иуҭахуи? Абни уԥсы ахьынӡаҭоу ауалафахәы уоурц азы акәу, мамзар акыр угәы иҭоу? Ну, акыр игәы иҭоу, сара убыс иҳәар сҭахын, сара депутат саныҟалалак, апарламент аҿы азҵаара ақәсыргылеит, Аԥсны харымҵар ԥсыхәа амаӡам, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа Аԥсныҟа ицааит, егьырҭ ҳәа убас са сгәы иаҭаху уи акы иҳәоз џьысшьон. Мамоу, иҳәеит. Сара сгәы иҭоу зынӡа ихазуп. Игәы иҭоу закәи, нас уа абжьы аархәоит, егьиуеит, ижәдыруеит уи ҳа ҳҟны иҟаз. Зехьынџьара иаархәо. А? Зехьынџьара иаархәо. Иаархәоит, ирыцҳароу. Аԥара змоу? Ҭырқәтәылагьы иҳахәом, ҳара иаӡоуп. Убыс еиԥш абжьы аахәаны, алхыҩцәа аԥара рыҭаны апарламент аҟны аус зуа цасҳәарҭа ахоит ҳәа инеиз акымзарак кыдыԥсахраны иҟаӡам, акгьы илӡом. Иҭабуп ишәҳәаз, ииашоуп, Алықьса. Имныҟәогьы убриоуп. Аиеи. Иаазхәаз аҭыԥ. Нас? Са сгәанала абри амандат азы акгьы сырзыӡырҩит. Уигьы иара арыцҳарақәа, агәамаҵамақәа амоуп, убри абиртәы мандат ҳәа изҿу, аха уи апарламент аҿоуп дара ррегламент аус зларуа. Абри ирџьбароуп. Иашоуп. Абыржәы игәашәҭазар, аурысцәа рдумаҿ идырџьбарит цәгьала. Абри аҿыц ихагылаз аҷкәын инеиз агьиз ирџьбарит цәгьала. Абри ирџьбаратәуп. Уи баша иаҳҳәоит акәымзар, имашьына имхо, иуалаф имхо, егьи уалагар, ихьымӡӷишьоит уи, уара, уи адагьы ифo имазаргьы, ихьымӡӷишьоит иара ахаҭа ду. Иамуӡакәа ианыҟала, Ҭемраз дара ииҳәаз сақәшаҳаҭуп, убри аҩыза азакәанлагалак ҟаҵатәуп, абри аконституциатә еиҳара азин рыманы, уигьы, нас, ԥсыхәа анамоулак, иус ақәыргылара, адепутатс иԥхьаҟа. Позициа еилаҳкааит, иҟалап ииашаҵәҟьазаргьы, аҩныҵҟа аџьбара азакәан аус ауазар? Ахаан адепутатцәа ҿыц иалахәу апарламент ахаан ирыдыркылаӡом аоператив мандат азакәан. 40 бжьы рыла даиааит ауаҩы, 60 бжьы рыла даиааит, иоппонентцәа 45% ыҟоуп. Абри уаҵәы ироуеит убри аҩыза, ҳҳәап, амчра, абжьқәа еизганы, абри дызиааиз, абри иашаӡам ҳәа ақәыргылара. Уи нас нарушениак аасҭгьы, уаҵәҟьа аилагарақәа аасҭгьы, уи асуд иаӡбоит, егьиуеит, аха нас дааит, ус ҳамбахьеи, 28 бжьы рыла дааит, уажәы 30, ҳаоперативно ҳа ҳакәӡам издызкыло, ажәлар иалырхуароуп, урҭ ирыдыркылаӡом уи аҩыза ахаан, апрезидентгьы илшаӡом, акгьы уаҵәҟьа ирылигаларгьы, дара ирыдыркылаӡом, нас зынӡа иара ипартиа, апарламент зегьы-зегьы амчра амоур, ицәгьоуп ари аҩыза адкылара, ирҭаххаӡом. Да, ипартиа иалоугьы ирҭаххаӡом ари аҩыза. 20 бжьы рылоума, 50 бжьы рылоума даиааит, уажә иаразнак, урысшәа уҳәозар, под сомнение ставит. Уи ҟалаӡом. Уи ҳҳәаргьы ҟалаӡом. Амала алеишәа рӷәӷәара зегьы ишырҳәаз еиԥш аҩныҵҟа иҟоуп даҽа аметодқәа, абри иаҳҳәаз, абри ҳақәшаҳаҭуп. Убри рӷәӷәатәуп, ииаша азыҳәан. Иҭабуп, шәпозициақәа еилаҳкааит. Абарҭ иаҳҭиуа азҵаарақәа еиҳарак ауаа злацәажәо, нас, ргәы иҵхо азҵаарақәа роуп. 45 минуҭ ҵуеит шәареи сареи аефир аҿы ҳаҟоуижьҭеи. Исымоуп даҽа ҩба-хԥа зҵаара, ишәылшозар, иаҳа адинамика аҵаҵаны аҭак ҟашәҵар сҭахуп. Абыржәы иҟоуп ҿыц аԥҟарақәа, нас, азакәан аҿы иаларгалаз, аҩыжәра чмазараны измоу, анаркотикатә маҭәашьарқәа зхы иазырхәо, насгьы абри ашьаухатә усқәа ирыхҟьаны, нас, ааха здыз ауаҩы, убри ихы имгакәа, апарламент ахь депутатс ақәгылара азин имаӡам, иҵегьгьы, ну, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, абарҭ шәара ишԥашәыдышәкыло? Ирҳәоит џьоукы, абри ацәгьоура зуз иара ихы игахьазаргьы, зегь акоуп, убри депутатра дышԥақәгылоу ҳәа, аха адемократиатә принципқәа инарықәыршәаны иқәыз ихы игахьазар, уи азин имоуп ҳәа иԥхьаӡоит. Шәара шәышԥахәаԥшуеи? Иҟалома акы сҳәар? Ааи, ааи. Хәыҷык сҳәашьа аӷьацәазар ҟалап, егьип, аха сара асовет ҳәынҭқарра иааӡаз, акоммунист иалаз, иалымҵыз, Ҭырқәтәылаҟа санцоз, Аҟәа ақалақь комитет аҿы снеин, сара сышкоммунисту саанхоит ҳәа раҳәаны, иахьа уажәраанӡагьы имҩаԥызгоит, ашәахтәқәа исшәуеит. Ишәгәалашәозар, ара ихәыҷу аӡәгьы дыҟаӡам, егьиӡам. Аха аҷкәынцәақәагьы ыҟоуп, егьиуп, аха асовет ҳәынҭқарразы иара Аԥсны аҩнуҵаҟа сара хсозывк сдепутатын. Адепутат даналырхуаз, ухы инаркны, уан, уаб, уаҳәшьа, уаҳәшьаԥа аӡәыр дыҟазаргьы, ҭыршәшәааны, иҭҵааны далухыр ҟалоит ҳәа уарҳәон. Иахьа иаазҭаху зегьы депутатцәахоит. Нас уи азакәангьы ари аҩыжәра ҳәа бызҿу зҵаара бааԥсуп, егьиуп, зынӡак иҳазеиӷьны иҟаӡам, егьиӡам, аха уи ҳкультура иадуп, ҳчыс, Мап, уи ачымазарақәа рганахьалоуп, абри урысшәала алкоголизм рымҳәои? Мадара иаҿу сасра снеит, иара ижәӡом, Гал снеит. Аҩы смыржәкәа сааишьҭуам. Нет, ҳара уи акәӡам ҳазҿу, акандидат дычмазаҩызар азин имаӡам, аҩыжәра аганахьала, ихҭакны измоу. Иреицәоу, икандидатугьы, икандидатымгьы, идепутатугьы, идепутатымгьы наркотик ҳақәнахуеит ҳара. Ну, алкоголизмгьы, анаркоманиагьы еишьашәалоуп, аҩбагьы ауаҩы дыбжахоит. Дыбжахоит закәи, ииашаны иаларгалама убарҭ аԥҟарақәа? Уи амҩа дықәуп уаҩԥсы. Убри ҳаҿагыланы ҳзықәԥаӡом. Иҟала сыздырам. Беслан? Да, сара сақәшаҳаҭуп абарҭ алагалақәа, аԥҟарақәа иацҵаны иҟарҵаз иашоуп, иахьӡуп иара икриминалтә ценз ҳәа, да, акриминалтә ценз. Иара иашаҵәҟьаны ҳан, ҳара ҳсистема, алхратә системаҿы иагын иара, иаша уҭахызар. Уажәы абри акриминалтә ценз ахьыҟоу апарламент, конечно, иаша уҭахызар, ихьчахоит иаҳа, значит, абарҭ афильтр рымҳәо, значит, абри даараӡа иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара иашаҵәҟьаны сара сақәшаҳаҭуп. Иара тәым ҳәынҭқаррақәа рҿгьы, иара демократиа ду ахьыҟоу, аԥышәа дуқәа змоу, убра убарҭгьы ирымоуп иара убри. Ҳара ҳҟны иҟаӡамызт. Иашаҵәҟьаны уҭахызар, ҳара ҳпарламент изырԥсыҽуа, изланарҟәуагьы убри ахьыҟам азыҳәан. Да, иашоуп, иашоуп. Иҭабуп, иҟалозар, Дапуа, ҳәара аҭахума, нас, ари аус аӡә мап ацәикуп ҳәа сгәы иаанагара. Иара рыдыркылахьеит, ишьҭа уи ԥхала. Нас, агәылагьы, нас, уазнеироуп иара, ҳәара аҭахума. Аха иоуп иара усқәа хәыҷӡак ахылаԥшра зҭаху, зынӡа смашәырла уи иақәшәаз изҭахымкәа гәынамӡарак ҟаланы, убарҭ рыда Уи ихигахьазар, дад, статиа алхны иҟауҵаргьы ауеит. Егьирахь зегьы ҳәара ҭыӡнык ацәгьара знапы зыркхьоу, нас дхәыҷны дангыла нахыс идыруазароуп, ацәгьара аныҟауҵа, џьара азакәан ишахәҭам уахьнархозар, Аԥсны аныҟәгара, Аԥсны азакәанԥҵара, нас аҳәынҭқарра аусмаҵзурахьы анеира азин шумоу аҟара зегьы ирдыруазароуп, уигьы изҳәаз еиԥш, идоуҳаны иҳамазароуп ҳазегьы ҳхәыҷны. Уи ирыдыркылахьеит, сақәшаҳаҭуп, иашангьы аарҵеит. Са сазҵаауазар, иҭаацәа рҿы аманшәалара аҟамзар, убригьы зхәыцзар акәын. Иԥалома, иԥҳалома, нас уи, иара иҭаацәаҵәҟьа, егьырҭ нас нҭыҵ акәым, убриҵәҟьагьы ацәаҳәазар. Иара далызхуа ауаагьы ауаҩы, нас, ихәаԥшыр ауеит, ус ами? Хымԥада. Уигьы алхыҩ инапаҿы иҟоу рацәоуп, ихы иаирхәозар. Шәа шәгәы ишԥаанаго? Ҳәара аҭахума, ари даара кыр ҵуан иаҭахижьҭеигьы иара. Иуҳәозар, абри ацәгьоура аганахьала уа тяжкие, особо тяжкие ҳәоуп зыӡбахә ҳәоу. Уи иаанаго иаҳа иџьбароу азакәан еилагарақәа зхызгахьоу ауаҩы. Цензк аҳасабала ари даараӡа аҵакы змоу ауп, иара анаркоманиагьы ҳәара аҭахума. Агьырахь ацензқәа ртәы ҳҳәозар, ари азҵаара иаҵанаҵом, аха сара, ҳара аинараа зегь раԥхьаӡа иҳаргыло убри ауп, ауаҩы адепутатрахь инеиуа зегь раԥхьаӡа иргылан абызшәа аценз имазароуп. Азҵаара бзиа ишьҭухит. Иарбан парламенту адунеи, Ермантәылоума, Англиоума, Франциоума, апарламент иреиҳаӡоу азакәанԥҵаратә хеилак аҟны аҳәынҭқарра абызшәа ззымдыруа ауаҩы дахьтәоу. Ари аҩыза ҳара Аԥсны ада иахьа даара имаҷзар ҟалап. Сгәы иаанагоит, иаԥсуа ауаҩы данықәгыла нахыс абызшәа адырра зегь раасҭа изҵазкуа цензны иҟазар ҳәа. Ҳаԥсуа парламент аԥсышәала ицәажәар ҳҭахызар? Аԥсышәала ацәажәара мацара акәӡам. Аус аур. Азакәангьы адкылашьа ҳақәшәозароуп ԥсышәала. Иҭабуп, Ҭемыр, угәы ишԥаанаго? Ну, ари аибашьра ашьҭахь ари аҩыза аԥҟарақәа аҟамызҭгьы, нас ажәлар усҟан иаҳа ҳагәра еибагозар акәхарын. Уҩыза ауаҩы иӷьычхо, иқәыџьхо дышԥалархәи ҳажәлар, аибашьра зхызгаз, абри аибашьра ашьҭахь ажәлар ирықәгәыӷын иааныжьыз азҵаарақәа аан. Аха сара иџьасшьоит, нас ари уажәшьҭа 20 шықәса ҵхеит, абри аҩыза азҵаарақәа иахьанӡагь иахьҳадаҳамкылацыз. Ари жәац акәын ианыҟаҵаз, 10 шықәса раԥхьа акәын ианаҟаҵаз, избан абжәоуп ҳаналага аҟаҵара. Иацтәи мшы акәын, аха Анцәа иџьшьоуп нас уигьы ахьыҟалаз. Аиаша азыҳәан сара сгәы иаанаго убри ауп, иашаны иҳәеит абраҵәҟьа Адапуа ҷкәын, нас арыцҳара иақәшәаз дууп, уи џьара цәгьарак, машәырла ицәыҭҟьазар ауеит, џьара аашәарыцара аҟан уаҩы диамҟазшьазар ауеит, ма аԥсҟы аникыз акы ихьзар ауеит, ижәын даҟаӡамкәа, егьымӡамкәа, аха убри рхарагьы аамҭа анцалак, ианрыдырхлак, еиҭа хәбаҟа шықәса адепутатра ааигәа дымнеироуп. Избанзар, ауаҩы ихәаԥшыроуп. Ари машәырла знык ихьит, ҩынтә ихьит, хынтә ихьыр ауеит, мамзаргьы даҽа знык абра даныҷкәыназ знык дӷьычхьан, аха адырҩаҽын ахара аниқәырх, ихы ықәиргылеит. Ихәаԥштәуп, аамҭак аазароуп, еиҭа хәбаҟа шықәса убри аӡбара иқәнаҵаз ихара аниҵ, еиҭа апарламент ааигәара азин имаӡам. Избанзар, ари ҳара ҳазлыхәмаруа аҳәынҭқарра ҳамаӡам. Ас убри азы афильтрқәа ҟаҵатәуп, аха убри иаанагоит шаҟа фильтр ҟаҳҵо, иаҳа ҳажәлар рыгәрагара ҳацәмаҷхоит ҳәа. Аԥхьан сиқәшаҳаҭуп еиҳабы ииҳәаз, зегь раԥхьа алеишәа аҟазароуп. Аха ари аҩыза алхрақәа рахь уанцаз, уи са исҳәаӡом, џьара бензинк ахә аӡәы ииҭоит, нас дцаны џьара ареклама азыҳәан, аӡыргара азыҳәан џьара кыдиҵоит, ма иштаб аҟан џьара аӡә диҳәар ауеит, абра ус акомпиутер аанукыла улафахәык усҭоит ҳәа, нас убри азыҳәан 600 нызқь ҳәоужьуп, зинла иршо. Аха ауаа ацҳа шәызсыргылоит ҳәа акы далагоижьҭеи, Изҵаара бзиа ишьҭухит. Атрубақәа шьҭаҵаны аӡы шәзыҟасҵоит ҳәа, ари иаанагоуп ауаа рахәара, уаанӡа изыҟаимҵоз. Адепутат дандәықәлома, аӡәы амҩан гара даналага, ацҳа ахҵара даналага, абри депутатрас. Ари иаанаго убриоуп, аахәароуп иаанаго. Ҳара ҳалхыҩцәа рӷьырак убыс ргәы иаанагоит, иаҳзыҟаиҵеи ҳәагьы иҵаауа иалагахьеит. Убыс ргәы иаанагоит, даан афымца лашарақәа еиқәиршәалароуп ҳәа. Иҟаиҵозар, уаанӡа иҟаиҵан. Аха сара иаҳҳәап, сара сқыҭан ауаҩы дааины, ауаа зыргәаҟуа ауп, нас, аӡәы аӡы даргәаҟуеит, абри аус дук аан. Уи аӡәы, нас, чмазаҩык дицхраазар, аԥҟара зқәу убра иаарласны аӡәы, нас, гәеигәаҟуаз аӡәы Урыстәыла ҳаицоз иаҳҳәап, џьара абас уи акы дицхраазар, уи еилыскаауеит, аха дааин абра 10 шықәса иҟаҵамыз ацҳа сара иҟасҵоит, абра депутат салшәны, сыҩыза ауаҩы ахаан абжьы исҭаӡом. Ари сара сааихәо. Абри ҳаҟәыҵроуп, убри иаахәо ауаа роуп апарламент ангьы маҷны иныҟәо. Избанзар, иҭыԥ ааихәеит. Дзызныҟәои уахь? Иашоуп. Борис. Иара азакәан садгылоит, избанзар, абра, ишышәҳәаз еиԥш, иара уажәраанӡагьы уи адкылара аҭахын, иаҳа ҳпарламент, ҳдепутатцәа иаҳа равторитет шьҭнахыргьы ҟаларын уаанӡа. Иахьа уи ҳалацәажәаӡомызт. Нас ус аамҭа иара атәы агоит, иахьатәи амш аҟынӡа ҳаанагеит, нас ихрыдыркылаз иашоуп, убригьы хаҵгылара аҭахуп, убригьы леишәоуп. Убри азакәан ианызар, аха ауаҭәанха рыла абарҭ иаҭаху ашәҟәқәа ҟаҵаны зынӡак зегь рыла сыбзиоуп ҳәа ҳаламгахар еиҭарак. Проблема ҟалаӡом, ибзиоуп. Агьи, зхысҳәааз, абжьы, аӡәы абжьы иҭиуа, даҽаӡәы абжьы ааихәоит. Уи апрезидент иалхраангьы иҟарҵоит, уи ашьҭахь адепутатцәагьы уи иҟарҵоит, ртрубақәа наганы ишьҭарҵоит, иаларымхар ртрубақәа еиҭарак иаашьҭны ирыманы ицоит. Нас уи ижәлар рзоума акы шыҟаиҵо? Уигьы нас ҳажәлар убранӡа инеины иҟоуп, иахьа убри аусгьы Рсоциалтә бзазара бзиаӡам, убригьы ибзиаӡам, аха ҳауаажәларгьы ржьара мариаӡам шьҭа. Абри ирбахьоу, абри иҟасҵоит ҳәа иныҟәымҵалак знык, ҩынтә, хынтә, нас алхрақәа рыҿгьы имнеиуа иалагеит. Имнеиуа иалагеит. Уигьы ҳаҟәыҵыр бзиоуп, уигьы закәантә ԥшрак амазароуп. Адепутат иџьаба иҭыганы акризыҟаҵозар, иҟаиҵааит, уара, аӡәыр мап иҳәома? Аха иара уи еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, уи еиԥш иҟоу аԥара имаӡам, иаҳҳәап, ана адепутатра днеир, абри ҟаиҵо. Аха иара ҟазҵараны иҟоу, убарҭ ргәы-рыԥсы ифо далагар, инеины иҟарҵоит. Вот убри илшоит. Иҭабуп идуӡӡан, анаҩстәи исымаз азҵаара еилашәыгӡеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Ҭемыргьы Борисгьы. Арежиссиор Валери Ҟәырасқәа исыҵеиҳәоит, сааҭк ҵуеит аефир аҿы ҳаҟоуижьҭеи, шықәс ҿыцуп. Ҳара ҳауаажәлар абарҭ азҵаара уадаҩқәа рыдагьы ажәа ҟәандақәа ирзыԥшуп, ашықәс ҿыц алагамҭа ҳанҭало аламҭалазы, шәара шәпартиақәа рыхьӡала, хаҭала шәара шәыхьӡала азеиӷьшьарақәа ҟашәҵар шәылшоит, нас ҳдырраҭарак ҳаркәшоит, ҳазҵаарақәа зегь дырраҭарак иҳазҭагӡаӡом, анаҩстәи ашықәс ҿыц ашьҭахь нас ҳаибабалоит. Сара ԥсыхәа ԥшӡоуп ари, сықәрак акәзар ҟалап. Шәара шәыҷкәынашәа збоит, акоммунистцәа жәӡоуп. Сыҷкәыну џьысшьоит, аха. Шәшаацәшәо. Иашаҵәҟьаны, ашықәс ҿыц иааиуа иахаагаз аӡбахә мҳәаӡакәа ҳгылар иашаӡам. Шықәса уадаҩын. Ҳара ҳамацара ҳзакәым, ижәдыруеит, нас зегьы, Урыстәылада ҳара ҽа ԥсҭазаарак ҳаман ҳаҟаӡам. Уи иахҭнагаз ахҭысқәа жәдыруеит. Апосол дыршьит, аероплан каҳаит, аероплангьы цасуашәа иааны ҳа ҳгәылара икаҳаит. Цәгьала-цәгьас иҟоу зегьы абри ашықәс иаганы ҳажәлар хьымӡӷ рымго аԥхьа игыланы, рыгәҭыхақәа нарыгӡо, абри уаха ҳшызхаҳшьаауа апарламентгьы иаԥсоу алырхуа, ажәлар рымаҵ руа, убри аҩыза аҭагылазаашьа Анцәа ҳаӡәыр дыҟазар иаҳзааигап. Абри ауп исҳәарц исҭаху. Алықьса? Ҽаанбзала иааҳәа. Зегьы ишәҳәа аӡәаӡәала. Абри ашықәс анҵәамҭа даара ҳацәшәо ҳҭагылан, ижәдыруеит зегьы-зегьы, аха ҳажәлар. Нас уа аиҳабыра, аиҵбыра, аоппозициа, егьырҭ, уи сҳәаӡом, избанзар зегьы ажәлар рылахәроуп, убри аҩыза аҟәышра аадырԥшит, иахьа хар ҳамаӡамкәа ҳгәалаҟаны абри ашықәс ҿыц ҳаԥыларц азыҳәаны. Абри иадныҳәалазаат ҳажәлар зегьы, ирхыргахьоу рызхазаат, иааиуа ашықәс ҿыц агәырӷьарақәа рацәаӡаны ирзаанагаат, рыҩнаҭақәа рҿоума, аҳәынҭқарраҿоума, зегь маншәалан шәааиҵа. Беслан? Сара абас сҳәарц сҭахуп, иашаҵәҟьан, аҭагылазаашьақәа ҳазҭагылаз, иуҳәозар, ҩажәакала, аполитика еиҳан азакәанра аасҭа. Абри убыс ҳаԥхьаҟа ишьҭазар сҭахуп, Анцәа ҳаиҭәеишьааит, абри азакәанра еиҳахо аполитика аасҭа. Абри аконституциа аус ауеит аанагоит, абри ауаҩы изинқәа аус руеит аанагоит, нас абри аизырҳара иазкуп, абри аиашара иазкуп, абри ҳара ҳпартиагьы џьара акы алшозар, абри аганахьала аус ауроуп, иара саргьы убыс сгәы иаанагоит, ҳара иҳамоу аԥышәа, иҳамаз аԥышәа, убри ахықә аҟынӡа ҳааит, азакәанра еиҳахо аҟынӡа. Абри уи иара ԥҟарагьы ус иҟоуп. Азакәанрахь еиҳау аполитика маҷхоит. Аполитика анеиҳау азакәанра маҷхоит. Исхысҳәо еиҭасҳәарц сҭахуп, ҳажәлар абри еиԥш аҭагылазаашьа аҟынӡа инеиаат, азакәанра еиҳаны иҟало, раԥхьаҟа аманшәалара зегьы ирымазаат. Иҭабуп, Беслан. Ԥшӡала, нас, иааиуа ашықәс ҿыц ҳажәлар аԥхьа инаргыланы, аҭынчра, агәабзиара рзыхьысшьоит. Гәынамӡарақәа иаарымаз зегьы-зегь иаҳхысуаз ашықәс аҿы иаанхо ԥшӡала ақәҿиара бзиақәа зегьы. Гьаргь. Сара схаҭала, сзырхаҭарнаку апартиа ахьӡала зегь раԥхьаӡа иргылан аԥсуа жәлар ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра. Иахьа ҳаԥсҭазаараҿы аҭынчра даара иҳагушәа збоит, даара хынҭаҩынҭарақәа ҳхаҳгеит. Агәра ганы сыҟоуп аԥсуа жәлар ишырԥеиԥшу аԥеиԥш лаша. Анцәа иҳәаат, абри ҳазҭало ашықәсан абри ҳԥеиԥш лаша ҳҭагылеит ҳәа ҳхы иазаҳҳәо абас Анцәа иҟаиҵаат, даҽазныкгьы ирыдысныҳәалоит, зегьы ишәыдысныҳәалоит, ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала абзиарақәа шәымазаап. Саргьы абраҵәҟьа ирҳәаз зегьы сырзыразуп. Ҳазҭало ашықәс, ҳара ажәлар бзиа ҳамоуп, зны-зынла ҳхы ҳхашаалоит, аха ҳажәлар ҟәыӷоуп, ҳажәлар акрызбаз роуп, ҳажәлар анхаҩы илоуп иахьа зегьы-зегь ҳшаауа, анхаҩы иахьа дызҿу иџьабаа иааирыхуа абра џьармыкьа иааигома, ҽакы, убри зегьы-зегьы аус зуа иара иоуп. Аполитикцәа, Беслан ишиҳәаз еиԥш, маҷхо азакәан, анхаҩы дзыхьчо ҟало, аӷьычрақәа маҷхо, иҟоу абри иаҳа-иаҳа ҳаиааиуа, ҳаиааиуа, абри аҷкәынцәа зхы зқәырҵаз ҳаԥсадгьыл, абри ишԥаманшәалахеи, ҳашԥақәгылеи, ҳашԥаӷьацеи ҳәа, абри амҩа ҳашԥақәыҳәҳәо, абри Анцәа иҟаиҵаат, ҳажәлар абзиара ҭаацәаныцыԥхьаӡала, дарбанзаалакгьы Аԥсны иқәынхо милаҭ еилаҳгаӡом, агәамч, агәабзиара ҳазҭало ашықәс ҿыц, амала зегьы исҳәарц исҭахуп, иара исҳәарц исҭахуп, абааԥсы, ҳара иалаҳхуа ҳпарламент, ҳара иалаҳхуа ҳаиҳабыра, ҳара иҳаиԥшуп. Ҳара ишалаҳхуа еиԥшоуп ишыҟало. Ҳнапаҿы иҟоуп, ҳажәлар рнапаҿы иҟоуп. Ианыҟамыз ыҟан аамҭа ҳажәлар рнапаҿы, Москва ианырыӡбоз, Қарҭ ианырыӡбоз, ҳажәлар рзы, иахьа ҳажәлар ҳнапаҿы иҟоуп, ишәаны, иӡаны ҳажәлар ҟәыӷоуп, ҳажәлар бзиоуп. Са сгәы иаанагоит, иреиӷьу адепутатцәагь ҳауеит, иҵегь ибзиақәо ҳауеит, ԥхьаҟа ҳцацыԥхьаӡа иаҳа ҳаиӷьалоит ҳәа сгәы иаанагоит, агәамч, агәабзиара зегьы роуа ҭабуп. Борис? Аиашаз, даара иуадаҩыз, даара ихьанҭыз ашықәс абжәы ицоит. Мышқәак роуп иаанхаз. Ҳазегь ҳаззыԥшу, ҳажәлар ззыԥшу уаҵәтәи амшоуп, иааиуа ашықәс ҿыц иаҳнаҭои ҳәа. Иҟалозар, ҳазшаз имчала агәыцқьара, агәабзиара, аҭынчра, раԥхьа инаргыланы аҭынчра, доусы ҭаацәашәала убри рҩымҭақәа рҿы аҭынчра ҟало, аизҳара ҟало, аизыӡырҩра ҟало, убри рызегь ҟалар, анаҩс аҳәынҭқарраҿгьы уи ҟамлар ҟалаӡом. Ҽаанбзиала шәнеиаат, ҳазшаз дышәхылаԥшаат. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, амҩаԥгаҩ лаҳасабала саҭашәымҵарц сшәыҳәоит, шәпартиақәа рыхьӡаҳәараҿы, мамзаргьы шәыхьӡ, шәабыхьӡы сеилахәазар, избанзар ари ишиашоу ицо ефируп, убри аҟынтәи уи аефир ус адыруеит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәыдаҳныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц, уахатәи ҳдырраҭара ари ашықәс азы иҵыхәтәантәиуп, ҳгәы иаанагоит, шәареи ҳареи ҳаибабоит ҳәа ҳазҭало 2017 шықәсазы. Иманшәалахааит шәара шәзыҳәан уи ашықәс. Иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз. Абзиаразы.